Etolla Allah formadde, tuáñttún zodi añáre sinto mone sai, tuñí añár mokhlukat ókkol saiyóre añí Allaré sini faribán. Thík na? Cáir ókkole hoiyé de no, fúnon. حجر میں شجر میں تیرے رنگ بو ہے، جدھر دیکھتا ہوں ادھر تو ہے تو ہے۔ Cáir ókkole hoódde, حجر میں شجر میں تیرے رنگ بو ہے۔ Fattór saileyó, cójor, gasór saileyó, mane, oinno mikká saileyó, pahár forbot, bekkúnor mikká saile tuáñr alamot dahá za, tuáñr pawar dahá za. Zikká saiyum, ikká tuáñre dahá za. Asóle né náki noó? Musolmanor jamaat ól, cádaron duniyair mikká saile háre dahá za? Allaré dahá za. Keéngorí soón? Allaré sinibálla bóli tuáñttún onor Allaré deká no foribó duniyair bútore. Fitibir maze Allar zeto mokhlukat ókkol tuñí sóge sai faro, ín deikkó de óile otometik sini fariba. Musolmanor jamaat ól, añára ze duniya gánor maze así, duniya gulgulla né náki cetta? Mato na? Mata foribó? Ín loi gour fikir goré de ibáre Allah salak hoiyé, ulul albab hoiyé, akolmon hoiyé. Kuran Córifot hoiyé de, Allah formadde, الذين يذكرون الله قياما. Salak manúcor tarif gorédde. Ó somosto manúc ókkol bóle salak zetará tiyar obostár maze Allar zikir goré, وقعودا, boiçar obostár maze Allar zikir goré, وعلى جنوبهم, neçar obostár maze Allar zikir goré bóle bái. Ói na? Yar baade, ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. Allar zomin asman banani zin asé, ín loiyóre gour fikir goré, tará Allah salak hoiyé. Tará ki hoiyé? Salak hoiyé. E gour fikir goró. Duniya hoódde yián gulgulla né náki cetta bái? Mata foribó, cetta né gulgulla? Gulgulla. Gulgulla de asé duniya yián ki tiyai táikke náki gúrat asé bái? Mata foribó? Gúrat asé. Duniya gúrat asé de musolmanor jamaat ól. Ehón Bangladecor maze din soler né náki rait soler, hon sai? Rait soler. Kenadar maze ki soler? Din soler de. Mole kole miyan to boi rait marillo de. Kenadat ya rait soler hoódde. Kenadat ki soler? Din soler. Amerikar maze ki soler bái? No mate. Din soler. Añárar eçé rait soler de asé, Kenadar maze, Amerikar maze din soler de, keén óiye de hon sai? Ki óiye de hoi faro na? Duniya yián gúri, ítara belor uzu uzu óiye, uor mikká óiye, añára belottún nise óiye argwal ói giyói. Belottún nise óiye ki ói giyói? Argwal ói giyói. Te añárar eçé argwal zettót óiye, andár ói giyói to, te rait ói giyói. Ki ói giyói? Rait ói giyói. Tarar eçé din ói giyói, tará belor uzu uzu óiye. Duniya ki goijjé de? Duniya ki goijjé de? Gúijje de. Duniya gúriyóre zettót maze ítara belor uzu uzu dóro né, yián bel. Engori gúriyóre zodi ítara uor ói, ehón Kenada wala zetará belor uzu uzu óiye, tará to din óiye, ítarar matá hoikká? Uor mikká, eilla na? Ítarar matá hoikká? Uor mikká. Ebar aiyón, añára zetará Bangladecót así, Bangladecór maze así, ene, añárar matá duniyai gulgulla hísabe hoikká? Macállah, waz to buzír fán lager. Musolmanor jamaat ól, Kenada walar matá hoikká? Uor mikká ehón. Háilla din óile añárar uor mikká óibo abar. Ítarar nisor mikká óibo. Yar baade añárar matá ehón boi táikki de, tiyai táikki de, neçi táikki de, matá hoikká? Ek mikká. Musolmanor jamaat ól, matá ek mikká óiye de cómot maze Bangladecór kemfottún honó manúc honó zori fori giyói de asé né? Matá na? Cúdu manúc no. Bangladecór Bongobosagor asé de, ó doriya asé de, doriyattún ek fúça faní honó zori óre fori giyói de asé né? Hone raikké? Íba ere Allah, oto. Yá Allah ki dekí sinno de, náki Allar onor kudurut zair sini faijjó de? Íba ere Allah. Matá ek mikká ói táikke de, théng uor mikká engori otto dhikká dhikká gorí táikko de, no forer ká, hone raikké? Dhoóñr gorí matá, hone raikké? Duniyait ikkirícca duniya. Bel hoódde yián bóle duniyaittún onor 9 kuthi 30 lokkó mail uore. Holok mail uore bóle. 30 lokkó mail uore. Bel hoódde yián bóle duniyaittún bare 13 lokkó gun boro. Hogún boro? Dhoóñr gorí mato. 13 lokko gun boro. Tar mani duniya fán fán 13 lak duniya belor maze añçibo hoódde, subhanallah. Ettór bel yián uottú thana asé né? Matá asé né? Tolottú fekko asé né? Hone raikké? Íba eri Allah. Allaré sinibálla foida goijjé, Allaré dekí sina no foribó. Allar kudurot sai sai sinibá de. Uggúa tara bóle. Belottún bare, duniyattún bare no. Uggúa tara belottún bare 90 kuthi gun boro asé bóle. Hó kuthi gun boro? 90 kuthi gun. Kiyottún bare, duniyattún bare náki belottún bare? Ze bel duniyattún bare hó gun boro? 13 lokko gun boro. E belottún bare uggúa tara 90 kuthi gun boro asé diya. Tóile tar mani bel fán fán 90 kuthi bel uggúa tara añçibo hoódde, subhanallah. E tara íbar uottú thana asé né? Mató na? Tolottú fekko asé né? Raikké hone? Íba eri Allah. Ó Allah, tui en ken failla, cán tara lotkai dila, raitor nici táiye de nozori, mori zargoi kudurotir dhori, mori zargoi tui hudar dhori. Hone raikké? Ó Allah, tui en ken failla, andaiyare demage dila, thiañ sinir soge no saiyori, mori zargoi kudurotir dhori, mori zargoi tui hudar dhori. Andaiyare demak hone diye? Allah. Íba eri Allah. Andaiyare di saiyore, di saiyo na. 20 tikka ekkán di, ó bái, onore ekkán 100 tikka di diya. En hoile íte loibo agettún. Loiyore engori dóribo ya. Saiyo na one. Añárar Kutufalangor maze golibar somot andu, koborstanor gujjar maze andá ekka boiye na naki beci boiye? Hé, engori dóribo ya. Engori saibo. Ikkai. Baáte mari dim beyadob suar. Kiya? Hoóde 20 tikka diyore 100 tikka ke holi tui. Iba ki deki ottá de naki dóri ottá de? Demak hone diye? Íba eri Allah. Ó Allah, tui en ken failla, andaiyare demag dila, thiañ sinir soge no saiyori, mori zargoi kudurotir dhori, mori zargoi tui hudar dhori. Gulamottún muntiri hone bane fare? No matile ka, gulamottún muntiri hone bane fare? Yusufore nilam dilo Misiror bazar, sornor bore rufar bore hodún kinto zar. Hoçé? Misiror bazarot. Yusufore nilam dilo Misiror bazar, sornor bore rufar bore hodún kinto zar. Ek buriye ki ham goillo, futar lora hátot loilo, kinto gilde Misiror bazari, mori zargoi kudurotir dhori, mori zargoi tui hudar dhori. Ó Allah, tui en ken failla, cán tara lotkai dila, raitor nici táiye de nozori, mori zargoi kudurotir dhori, mori zargoi tui hudar dhori. Hone fare? Allah fare de. Ó bái, burire bóle maincé hol fai fán gorer. Hey! Añára sorno loi kussá kussá loi loi zaiyóre Yusuf no fair. Futar lora ekkán loi hoçé moror goi de. Buriye hoódde no faiyum de añí zani. Burare hañsani no cíkais. Bura iba hañsani dite mori zargoi, burare hañsani cíkile laf asé na? No faiyum de añí zani. Tobe kiniyar bútore cúmar óidde. Yusuf iba bedami niki, futar lora di faiba niki? Buriye hoór. Allah pake elan goillo, hone hone kinto gilo, tarare guna maf goribo Porwardegari, mori zargoi kudurotir dhori. Ó Allah, tui en ken failla, andaiyare demag dila, thiañ sinir soge no saiyori, mori zargoi kudurotir dhori, mori zargoi tui hudar dhori. Power har átot? Mató na, power har átot? Ei hísabe sorbo hotar céc hotá, Allah añáráre foida goijjé de ki Allah? Allaré sinibálla. Haré sinibálla? Allaré sinibálla. Etólla Allah formadde, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Allah formar de, añí insán ar jinnatore ekmatro foida goijjí de añáre sinibálla, hare sinibálla? Musolmanor jamaat ól, tuáñttún zodi Allare sinto mone saádde óile, musolmanor jamaat ól, maiddom táibo de ebadot. Ki bole? Ebadot. Tuáñttún Allare sinto mone saádde óile, tuáñttún Allar hukum nobir torika mutabek Allar ebadotore thaim mozin, thaim mozin adai gora foribo. Tuáñttún ebadot gora foribo, ebadot gorile otometik hare sini fariba? Allare sini fariba. Musolmanor jamaat ól, ei hísabe añárar de onottún ehón buza foredde, añárattún to duniya yíanottún zagói foribo, Allah añárare ekkán zimmadari dilo. Allah formadde, tuáñrare añáre sinibálla foida gorilam, tuáñra añáre sinto sodde óile añár ebadot goriba, ebadot gorile sini fariba. Uggwá maincé fottek ebadot eksáte goron nan sombob né, hoó sai? Gori fare né? Musolmanor jamaat ól, uggwá maincé nomaz eksáte forer, ruza yó eksáte raker, hoj ó eksáte gorer, zakat ó eksáte gorer, Kuran telawot, Kuran ó eksáte gorer, tosbih tahlil bekkín eksáte gori faribo né? Etolla buli yóre, zedikkín Islam dormor maze ebadot asé, ere bútottún hon ebadot tán beci fozilot wala, yián nan añára zodi zani fari de óile oinno ebadot tán mozin goronor baade, e ze ebadot tán beci fozilot wala óibo, yián beci goille faida óibo né, hoó sai? Óibo né naki no óibo? Ín añára hoito saidde, ki hoito saidde, sáhaba keram ókkole ki hoiye só na. Musolmanor jamaat ól, Hozrot Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhu ziba asé, íbaye bóle Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor dorbarot zaiyóre hoódde, ya Rosulallah, ya Habiballah, onottún añí ekkán sual goríbolla bóli ailam, añáre ekkán gorí juab diba né? En zettót maze hoilo, musolmanor jamaat ól, sáhaba keramor bútottún Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhu bóle beci beci Kuran Corif buzito. Musolmanor jamaat ól, gaa gottor beci boro no accíl, gaa gottor gura accíl, kintu beci boro sáhabi accíl, mortobar etebare beci boro accíl. Abu Jahal lanatullahi alaihi ziba asé, Abu Jahal ziba asé, ibare duniyaittún kotol gora baiye de Abdullah ibne Masudor maiddome. Boro sáhabi né cóño sáhabi? E Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhu Allar nobir dorbarot zaiyóre hoódde, ya Rosulallah, ya Habiballah, amol to beci dahá zar, amol to bec dahá zar, bekkín amol de yián zani, kintu amol ólor bútottún hon amol lan beci fozilot wala no zani de. Etolla Allar nobittún sual goredde, ayyul a'mali afdalu? Ya Rosulallah, amol ólor bútottún beci fozilot wala amol honnán? Ya Rosulallah, añáre ekká dahái diba né zate beci beci amol gorí faribólla. Beci ki gorí faribólla? Amol gorí faribólla. Amol bekkín amol de zani. Ruza rakón amol zani. Telawot Kuran amol de zani. Nomaz foron amol de zani. Onor zikir azkar goron amol de zani. Kintu amol ólor bútottún honnán beci fozilot wala, yián no zanedde. Hattú sual goredde? Dor gorí mato na. Allar nobittún. Musolmanor jamaat ól, mesal dile buzi fariban. Añára Arkanottún hijrot gorí aiyédde somot maze onor Busidong harir manúic zetará asé, tará Bangla thiañ no sinto, ki thiañ no sinto hon sai? Ki thiañ no sinto? Eçé Busidong harir manúic asé niya? Sai hone hone asé, át tulo sai. Busidong harir gun? Óto macállah asé, miyai juain eri. Thík na? Eçé bazi somosya ekkán óiye to. Ki somosya óiye? Somosya óiye de Busidong harir gunore keénlla de mone hoibo, há, bout zagar maze endilla fasad óiye de fúinni. Keén? Fúkuilla bole. Ki kuilla bole? Keén de? Fúkuilla keén hoó tuáñttún? Hoóde yián ókkota. Yián ki bole? Ókkota. Ókkota hoilé guccá uçé. Ókkota hoilé ki lage? Guccá lage. Tuñí geramot giyó, fonná foitto giyó, iín añára zani deri, uzur tará zanibo. Fonná foitto giyó, tuñí zodi Arkanot diyan zainné, honikka zodi atikka, Khuda nakhast, bec kom atikka ói giyó dile, honikka zodi Bormaiya hoi, ó bazi, duniya asman bángi matár uore foijjé fán lage. Ókkota né misá hotá? Matá na ókkota né misá hotá? Ókkota. Toi Bormaiya hoódde yián ókkota óiba ar tuáñttú guccá uçé dóile, Busidong harir bái endilla guccá uçíbo né no uçíbo? Arekkán mesal dile buzi fariban. Musolmanor jamaat ól, gura gura fuain mat fúçile, théñ théñ mati mati, bafore zodi abbu en hoile to zana háraf lage. Sairó. Gom lage né háraf lage? Beci bála no lage? Ín biya goijjé de no hoi fare de eri. Fuaye baf dhakile keén lage de? Thík né? Gura fuainde baf dhakile beci keén lage? Ó mare, baf dhaikké de bóle, baf dhaikké de yián Allah de uggwá sór lo, sórai felar de bout manúic asé. Musolmanor jamaat ól, fottek din fuaye baf dhake de beci kúci lage. Hotát gorí bóle atikkar din bóle fuaye baf no dhakiyére ki hoiye hoi faro né? Hotát gorí bafore dhoóñr gorí dhakiyére hoódde, "Ó mammar beça, ekká gorí kiyó sai." Hár beça? Dhoóñr gorí hoó, hár beça? Mammar beça. Honnúa dhaikké de? Gura fuaye. Gura fuaye yar age baf dhaikké de kúci laiggé né náki ocánti laiggé hoón sai? Kúci laiggé. Ehón ki hoiyé? Mammar beça. Gom laibo né háraf laibo? Aró dhaikké de bazi dhoóñr mojlisot bóle, "Mammar beça, ikká aiyó sai." Gom laibo né háraf laibo? Beci háraf no laibo? Accá, háraf laiggé de asá, ene, yián ki hók hotá hoiyé náki misá hotá hoiyé? Mammar beça no iba, hók hotá no na? Tó hók hotá hoiyóre háraf lage de óile, tuáñr fuaye tuáñre hók hotá hoi zodi tuáñttú háraf lage de óile, ar onor buzi dong hárir báiyain zetará asé, taráre yó fukkulla hoile háraf no laibo na? Thík né bethík? Etolla añára hoitó saide, buzáito saide, endilla keén enten no hoiyó, onor fukkulla, hosín kulla en hoó no forer, buzi dong hári, mondur hári, buzi dong hári, mondur hári. Uzure caer uggwá foijjé de fúinno na? Añí eddiya foredde. جراحة السنان لها التيام، ولا يلتام ما جرح اللسان. Zubane ze agat gore, e zubanor agat ziyán asé, yián nan bóle moot foijjonto táke. Onor surir haça, tolowaror mara ziyán asé, yián bóle fua zagói de asá, bála ói zagói de asá. Kintu bóle onor zubanor agat ziyán asé, yián bóle more foijjonto tottaza táke, beci hoctho lage. Mane náki no? Zuban. Etolla Urdur maze uggwá cér asé. چھری کا، تیر کا، تلوار کا تو گھاؤ بھرا، لگا جو زخم زباں سے رہا ہمیشہ ہرا۔ Sob somoi tottaza táke. Etolla seder beder no goriban. Musolmanor jamaat ól, 2017 maze Busidong hárittún ze somosto manúic ókkol dhaiyóre aiyér, añí ki buzáito saidde, Abdullah bin Masudor yián buzáito saidde. Busidong hárittún dhaiyóre aiyér de somot maze bóle azu háiya sino né onora? Kutupalong azu háiya no sino? Inde faraiyé de manúic. Azu háiyar maze aiyóre ikká de ikká bilbilar de somot maze hotát gorí onor Bangladecor uggwá bóle Hestani bái añáráre ekka ekka modot goijjé né náki beci modot goijjé? Beci no na? Há. Diyar longi táile ekkán longi Ruáinggare di felail, e hári soil táile adári Ruáinggare di felail. Musolmanor jamaat ól, etukkúnor maze bóle Busidong hárittún aiyér de somot maze uggwá Bangladecitta báiye zaiyóre hoódde bóle tuáñre kessú hadiya diya zar. Tuáñre ki diya zar bóle? Hadiya diya zar. Hadiya dedde bóle 10 cán thiañ. Hoón thiañ? 10 cán thiañ. 10 cán thiañre bóle engorí kussá banai dilo, ó murubbi sáheb. Zibáye Bangla thiañ fotokopi udde yar age cópnor maze udde no deké, ibáre hoódde bóle 10 cán thiañ dilam, ere bútottún ekkán loi faribá. Ó kemp 10or Foñsa Bazaror elakar báiyain, onora hoón sai, Bangladecor maze sorbomót thiañ hoçoilla asé hoón sai? Hoçoilla? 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 Mare, ibá hontú hóbor hoi no fari. Hoçoilla? Hoçoilla? 10 dhoilla asé. Bangladecor maze thiañ asé de 10 dhoilla. Musolmanor jamaat ól, hísab gorí saiyon, ze decor óibo zur funoddin no óibo, yad gorí raiban. Ek nomborot 1 thikka, dui nomborot 2 thikka, tin nomborot 5 thikka, sair nomborot 10 thikka, fañs nomborot maze 20 thikka, sói nomborot maze onor 50 thikka, sát nomborot 100 thikka, añctho nomborot 200 thikka, no nomborot 500 thikka, 10 nomborot ki thikka? 1000 thikka, thík na? 10 dhoilla thiañ bóli musolmanor jamaat ól, manúiccúare engorí diyóre hoódde, ó murubbi sáheb, onolla bóli ejazot asé, farmicon asé de, ejazot asé de, ere bútottún honó ekkán loi faribá. Bekkúne náki ekkán? Ere ho thikka asé? 1 thikka yó asé, 1000 yó asé, 500 yó asé, 200 yó asé, 100 yó asé, bekkún asé. Manúic óiye zodi Bangla thiañ no sine de óile, musolmanor jamaat ol, atikka ekkán loito hoiyé de, yián zodi 5 tikka ói zai, ekka ekka gunári óibo náki beci gunári óibo? Kiyá? Ibálla azari loibaró ki accíl? Option accíl. Azari loibaró ektiyar accíl. Manúic íba salak óile keén goríbo? Dhákottún uggúa boi táikke de íbattún fusár gorí ere loibo né náki no loibo? Musolmanor jamaat ol, dhákottún uggúa manúic bóle salak sotur mikká dahá zar. Íbare hoódde, añáre ó bái, eçé bóle ekkán loi fariyum de, eçé bóle Bangladecor fottek thiañ asé, azari asé, 1 tikka 2 tikka bekkín asé bóle. Ó bái, añáre ekka gorí eçé bútottún honnán azari dahái do na, loiyóre ekka gorí bála gorí ufokrito óibolla, beci beci lafaman ói faribólla. Eén zettót hoiyé, uite dahái diyé, hoóde yián loiya. Baiyainna fúlor ziyán asé, 1000 ziyán asé, yián nan lo, azari faibi. Eén hoiyé mottor thaniyóre honnán loiyé, baiyainna fúlor 1000 yián loiyé, laf óiye né gunári óiye? Fusár no gorí loito bóliyóre, atikka 5 tikka, 10 tikka foribar acongka accíl né náki no accíl? Accíl. Musolmanor jamaat ol, eçé kussát maze za thiañ asé, bekkín thiañ de zane, kintu thiañr bútore honnán beci dami de yián no zane de tolla, zane de ekzonor hañsé zaiyóre fusár gorédde, ó bái, añáre ekka gorí dhoóñr gán dahái do na, beci fodilot wala, beci dami gán dahái do na, zate loiyóre lafaman ói faribólla, eén zendilla fusár gorílo. Abdullah ibne Masud rodiyallahu taala anhu Allar nobir dorbarot zaiyóre hoódde, ya Rosulallah, bekkín amol de zani, Allah ruza rakon amol, nomaz foron amol, hoj goron amol, zakat don amol, telawote Kuran amol, bekkín amol de zani. Allah, kintu honnán beci fodilot wala amol yián no zani de. Allah, beci fodilot wala amol lan dahái do na, over time ot gorí faribólla. Over time ot gorí faribólla. Kiyá? Hoóde nomaz hoódde yián endilla de. Mesal, telawote Kuran goron na no bála? Telawote Kuran goron na náki? Bála. Telawote Kuran gorí zano na? No mato ba? Telawote Kuran gorí zano na? Ó bái, zano hoódde ri, añí hoiyum samne. Musolmanor jamaat ol, honó uggúa maincé telawote Kuran gorédde óile nomazor sóab faibo né? Mato, faibo né? No faibo. Honó uggúa maincé zodi dui rakat nofol nomaz foredde óile telawote Kuranor sóab faibo né náki no faibo? No faibo. Eçé nomaz foredde eçé sura foron nan, Kuran foron nan foroz no na? To Kuran foijjé de eçé sóab no far? Thík né bethík? To honnán beci fozilot wala? Etolla hoódde, ya Rosulallah, bekkín amol de zani, añáre ekka gorí honnán beci fozilot wala dahái do na. Allar nobiye hoódde, Abdullah ibne Masud, nize fúni nize yó amol goríban, ar oinno ummot ókkolore yó zanai diban, zate tara yó amol gorí faribólla. Allar nobiye hoóider. Allar nobiye hoódde Abdullah ibne Masud, "الصلاة على وقتها." Ek nomboror fozilot wala amol óilde bóle wokto mozin nomaz foron. Wokto mozin ki foron? Nomaz foron. Musolmanor jamaat ol, amol ólor bútottún ek nomboror fozilot wala amol ki hoilam? Házir loi, ek nomboror amol ki hoilam? Nomaz foron, wokto mozin nomaz fora. Hoóde huzur, thík asé, dur foijjonto buzí farilam, wokto mozin nomaz foron nan kiyólla ek nomboror fozilot wala amol óiye de, juab diba na hoó sai. Laibo na náki no laibo? Nomaz hoódde yián woktor uore foredde óile, wokto mozin nomaz adai gora, yián kiyólla zedin amol asé, ere bútottún ek nomboror fozilot wala amol óilo. Eén hoiyóre zodi honókiye sual goredde óile, tare juab dibar age ekkán hotá onorattún añí fusár gorí saiyum. Ó báiyain, ó musolman báiyain, bekkún musolman hísafe dabi gorí de hísafe, bekkún imandar dabi gorí de hísafe, Islam dormor maze hoi faro na hoó sai rukun howan? Islam dormor rukun howan? Assani bes zana zana ki mosotta bili? Howan? Dhoóñr gorí hoón. Í cíki raikkón, diyan ekkán masala cíki felon. Keén? Islam dormor maze rukun howan? Assán. Hádis corifor maze asé, Allar nobiye formadde, "بني الإسلام على خمس." Islam dormore bóle bena gora giyé de fañssán jinisor uore. Howan jinis? Fañssán jinis. Ek nomboror maze nomaz, ek nomboror maze kolima, dui nomboror maze nomaz, tin nombor ki? Tin nombor ruza, sair nomboror maze zakat, fañs nomboror maze hoj. Howan? Fañssán. Islam dórmor rukun óilde fañssán. Musolmanor jamaat ól, nomaz hoódde yián bekkúnottún bari beci fozilot wala amol kiyólla óiye de hoi faro ni? Muhaddisine keram ókkole formadde, hoóde nomaz hoódde ebadot yiánor bútore honó zodi nomaz adai goijjó de óile Islam dórmor fañs rukunor suwab eksáte faiba. Subhanallah. Honó uggwá maincé nomaz adai goijjé, Islam dórmor fañs rukunor suwab eksáte faibo. Monot táibo né? Hon. Nomaz hoódde yián beci fozilot wala amol kiyólla óiye de? Mato na? Hé bele, yó, bútore. Nomazor bútore Islam dórmor fañs rukunor suwab fade tolla. Islam dórmor fañs rukunor suwab fade tolla. Musolmanor jamaat ól, Islam dórmor rukunor bútore ek nombor ki hoilam? Mato na? Ek nombor ki hoilam? Nomaz hoór, ehón giyé. Kolima, ek nombor or maze kolima, kolimar suwab kibábe nomazot fa zai? Onor ki hoóde nomazor suwab kibábe nomazot fa zai? Ruzar suwab nomazot kibábe fa zai? Zakator suwab nomazor maze kibábe fa zai? Hójor suwab nomazor maze kibábe fa zai? Zana foribó né náki no foribó? Ibá areggwá suwal, dui nombor suwal. Foila beci fozilot wala kiyólla óiye yar de juwab aiccé de ki? Hoóde nomazor maze Islamor fañs rukunor suwab fa zai. Fañs rukunor suwab ín keéngorí fa zai de? Suwal gorá foribó né náki no foribó? Ín zanile nomaz foitte onorattú añárattú beci gom laibo. Ze honó ekkán jinisor kimot buzile na goittó mone hoó. Thík né bethík? Musolmanor jamaat ól, nomazor bútore foila cúruttún Islam dórmor rukun ze ekkán hoilam, kolima corifor suwab kibábe fa zai, yián hoibar agottún onorattún ekkán masalar suwal gorí. Nomazor maze onor cécottún ze uggwá boiçók asé, honó nomazor maze sair rakaitta nomaz ók, otóba tin rakaitta nomaz ók, otóba dui rakaitta nomaz ók, ze honó nomazor maze zodi honókiye ahérottún boiçók zibá asé, ibá zodi no goró de óile nomaz yián adai óibo né hoó sai? Óibo né? Hon sai tóile. Ahérottún zibá boiçók goré nomazor maze, nomazor ahéri boiçók ibá sunnot né mustahab? Dhoóñr gorí mato. Ó mara, añár mamottú beci zana asé, direct hoódde, foroz, ene hoódde. Asóle, eçé udún kun no mate ki de gela fare na? No zane de hotá bombor tori óiye de, toroddudor tori óiye de, kacmakacor tori óiye de, ki hoiyum, ki hoiyum sinta goródde. Cécor boiçók ibá ki? Dhoóñr gorí mato. Dhoóñr gorí mato. Zibonot foráibo na ar? Ze honó nomazor cécor boiçók ki? Foroz boiçók, boiçók. Boiçók ibár maze ar uggwá onor attahiyatu foré náki no foré? Musolmanor jamaat ól, attahiyatu zibá foré uwá, mane tashahhud, ibá uwá sunnot né foroz? Dhoóñr gorí hon. Honó uggwá sunnot hoitó saiyé. Honó uggwá sunnot hoitó saiyé. Tashahhud foron nan ki? Wajib. Bout maincé no zane de. Tashahhud foron nan ki? Tashahhud hoddúr foijjonto? Añí fori dahér. Sai foron sai. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Bekkúne zuban kúli hon. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ibá ki kalima? Mato na. Kalimaye shahadat. Kalimaye shahadat. Eddur, eddur foijjó fan, eddur foron nan wajib, eddur foron nan ki? Wajib. Yar fore ziín asé uwá, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا وإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Eddur foron nan ki? Sunnot. Eddur foron nan ki? Ei fak zani rakíban. Ebar aiyón. Ó kolima corif zeddur foijjó eddur boiyon nan foroz. Eddur boiyon nan ki? Yar baade boiçók ziyán asé yían óilde sunnot. Yar baade boiçók ki? Sunnot. Tar mani hono nomazor maze zodi hono kiya kolima corif ibá no fore de óile manúic ibár nomaz óibo né náki nomaz yían abar louthai don nan wajib hoó sai? Nomaz óibo né? Nomaz iín hámaha abar ki diya foribó? Louthai diya foribó. Musolmanor jamaat ól, ei hísafe ze honó nomaz tuñí zodi adai goijjó de óile nomaz yíanor maze baiddotamulok hámaha tuáñttún kolima fora fore né náki no fore? Tar mani ze honó nomaz adai goríbar sáte sáte Allah pak Forwardegare Alome tuáñr namaye amalor maze kolima corifor suwab leki de. Subhanallah. Tóile ze honó nomaz adai goijjó hámaha ki suwab faibo? Kolima corifor suwab faibo. Hámaha kolima corif fora fore de. Allahu Akbar. Nomazor maze kerat foron nan ki? Mato na? Foroz. Kerat foron nan foroz ne wajib? Yián to ekkán hola asé, holan buzí lon. Nomazor maze suraye Fatiha foron nan ki? Dóñr gorí mato. Wajib. Nomazor maze kerat foron nan ki? Mane, to manúic salak asé. Hoi fele to, hol hol gorí hoile hoó to. Mashallah. Golden Apple asé, dóñr mamu tara. Fan tan loi dua dine goijjó, sa ta loi dua dine goijjó. Diyan do. Hamot. Hon sai. Nomazor maze kerat foron nan ki? Mashallah, dóñr gorí hon. Nomazor maze suraye Fatiha foron nan ki hoilam? Wajib. Tar mani tóile buza giyé de hondilla hoi faron, honókiya zodi nomazor maze onor tin ayat foriman, suraye Kawsar inna a'taina foriman zodi honókiya nomazor maze foijjé de óile, suraye Fatiha no fore de óile, manúic íbattún kobira guná óibo de asé, nomaz yián adai ói zaiboi. Nomaz ki ói zaiboi? Adai ói zaiboi. Ó, wajib torok goijjé de ba, suraye Fatiha no fore de kobira guná óibo de. Nomaz louthai diya foribo wajib, Arkan hotá yián de hoi felai. Nomazor maze foroz torok óiye, nomaz louthai don nan foroz. Nomaz louthai don nan ki? Foroz. Nomazor maze wajib torok óiye, nomazor sujude dibo, sujude no dile nomaz louthai don nan ki? Wajib. Nomazor maze sunnot torok óiye, nomazor louthai don nan sunnot. Nomazor mustahab torok óiye, nomazor louthai don nan mustahab. Tuñí saile fori dito fariba, osubida nai. Musolmanor jamaat ól, etolla añí ekkán hotá hoito saidde, yiántun ekkán siyan hotá hoibolla sailam de, nomazot kerat foron nan ki hoilam? Foroz. Kerat foron nan ki? Foroz. Ó bái, añí hísafe edin ekkán zagar maze research gorí sailam de, añárar awam báiyain zetará asé, beci manúic asé, Kuran fori no zane. Kuran ki gorí no zane? Fori no zane. Abar hon, fuain un yiántu engori matar ko? Ó, badda. Dona, saite aiba na? Ei, zogai. Gura tara no matiyo. Nasta diba na? Ike so, nasta diba na? Hoi no fare bole. E, no bhabi balla zagoi, sor bor net goi. Eta kodun kodun asé, zuri zuri boi táke to bazi nasta la buli ore. E din na na, ekzonore sinna mari gala era fele de. Ore kaim sotor mai de, sinna mari de. Nasta no bade tolla. Allahu Akbar. Hon sai tele, ki hoito sailam de? Nomazor maze kerat foron nan ki? Foroz. Foroz. Ebar ayon, kerat foron nan foroz, soddiyan cúddo ówa no foribo? Cúddo gorí foron nan foroz de, cúddo gorí foron nan ki? Foroz. Nomazor maze honókiya zodi kerat foron de óile musolmanor jamaat ól, kerat foron yián, kerat foronir maze diyan hosuri ói, howan hosuri? Ek nombor hosurir nam óilde lahane joli, ar ek nombor hosurir nam óilde lahane hofi. Lahane hofi. Lahane joli mani musolmanor jamaat ól, en ocuddo foron ze ocuddor maiddome onor Kuranor orto mani bodoli zagoi. Endilla zodi bul óiye de óile nomaz bole bángi zagoi, nomaz no óibo. Nomaz no óibo. Yián gom gorí mone rakíban. Nomazot zodi bul óiye, en bul óiye, ze bulor harone nomazot mani ki hoó de, onor ki hoó de, Kuranor ayator torjoma ekkebare bodoli giyé goi, mani bodoli giyé goi, en óiye de óile nomaz táibo né bángibo? Yiántun arekkán siyon mosala, siyon buddí gom gorí loiban. Keén? Honókiya, buzó, honókiya zodi nomaz forar, imam sábottu atikká lahane joli ói giyói, lahane ki ói giyói? Joli ói giyói, mani en bul óiye ze bulor dara mani bodoli giyé goi, nomaz táibo né bángibo? Mato na? Bái zaibo, hoó bái mane tákibo, tákibo? Bái zaibo. Accá. Imam sáhebe kerat foijjé de ere foilla tin sair ayat, fañs ayat ani cúddo foijjé. Yar baade forottún zaiyére arek ayatot zaiyére lahane joli ói giyói. Mani nomaz bángi zagói de endilla torjoma bodoli giyé goi, mani bodoli giyé goi. En óiye de óile nomaz óibo na? Óibo, hon goi óibo hoi? Ba hon. Óibo na? Ó, mare din nana ne jan loir maramari to sadda. Añí hoiddé biccá no zato. Ei, tor to fet nai. Tui leça manúc. Dhoóñr dhoóñr hotá hoós, añí hoitó. Añí hoiddé, ok hotá hoibolla, mosala hoibolla buli fet no lage. Ki no lage? Fet no lage. Keén? Fura Kuran foijjé. Ek rakatot fura Kuran foriyóre sura iyan asar maze zaiyóre ki goijjé? Lahane joli goijjé. Ek rakatot. Nomaz mai zaiboi. Nomaz ki zaiboi? Mai zaiboi. Lahane jolilla buli ar age tin ayat foijjé, ar baade lahane joli óile osubida no óibo, endilla hono no. Yián gom gorí buzíyon hotá. Bout ki ókkole, alem ókkole yián loiyóre kiyót fori zagói, zamilat fori zagói. Keén? Hotá age tin ayat sóiyi óiye de no na? Etolla nomaz ói zaiboi? Noó. Tin ayator baade zaiyóre zodi bul ói de óile ki zaiboi? Nomaz báñgi zaiboi. Yián mone rakíba. Ebar aiyón. Imam sáb zibá 12 bosór fán góci aiyóre nomaz forar, íbattún zodi bul ói zargói de óile, añár mamu taráttu keén bul óibo fán lager? No mate ká? Ó mare din ne zane tobboti ada forode dekílam na, mosjid báñgi ulta di. Ó Allah, endilla keén ocúddo gorí fare duniyar maze, Allah. Ere Ruáingar neta asé de, neta ókkol Kuran Córif fore tai tai. Edin na hon mojlis ekkán maze dekílam de hon neta uggwá Tumi nai ne ki nang hoilo. Ar to nam no aiyé ne dekin. Ene, ere kerat uggwá foijjé de bái. Rocid na? Hoilam ki hoibo lage? Ó Allah, neta kuwala diba to Kuran Córif no aiyé de, ibe zere, onor video clip or maze bul gorer ra. Ibe iye nomaz or maze bul no goribo? Ka dor gori mato na. Accá, video clip or maze ziba foijjé, iba ki ebbe no aiyé de iba foijjé naki beci aiyé de iba foijjé de? Ka dor gori mata foribo na arattún. Beci aiyé de iba, beci aiyé de iba maze zodi endilla bul ói zargói de óile, ar kun no aiyé de hoilam ki hoibo lager ho. Nomaz óibo na? Dor gori mato, nomaz óibo na? No óibo? Óibo na? Mato na, óibo na? No óibo? Óibo na? Zana foribo, yián zani rakó. Ebar aiyón. Allahu Akbar. Hono kiya nomaz, onor ki hoó de, Kuran fori no zane. Nomazor maze Kuran fore de bul ói zagói. En óiye de óile, manúic íba zodi onor bul yiánottún cúdraiyóre, bul yiánore thík goríballa mehénnot gorát táke de óile, bul foillé yó nomaz ói zaiboi, córiyotor fotuwa. Subhanallah. Añí ki hoitó saidde buzón no hoin no fari. Keén? Uggwá maincór kerat fora bul. Uggwá maincór ki fora bul bola? Kerat fora bul. Kerat fora bul obostár maze manúic íba iye keratore thík goríballa afrán cesta gorát asé. Cesta gorá obostár maze zodi nomazot kerat bul foillé yó, córiyote hoó de nomaz ki ói zaiboi? Adai ói zaiboi. Ar uggwá manúic nomazor maze kerat fore de kerat bul, keratore thík goríballa hono fikir ó nai. En óiye de óile nomazor maze kerat bul fore de óile manúic íbar nomaz hobe na, manúic íbar nomaz hobe na. Gom gorí hotá héyal goijjó. Ebar aiyón sai. Musolmanor jamator samne aiyé de ki zan? Macállah, manúic íba salak mikká asé. Añí ki hoitó saidde, samne aiyé de ki zan? Romodon. Romzan macor maze, incállah, Allah zodi toufik de de óile, Romzanor maze onor beci ham hóros gorá no zai, bosór thiañ hamaiyé de ín dinore. Romzanor maze farot farot háiballa buli hoi rakíyore, ek mac sillat zaiyore Kuran cúddo goríballa hon hon bái toiyar asé hon sai? Tulo, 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 niyot gorí fela, Allah kobul goille ká asé? Allah kobul goró, amin hon. Eçé zodi ehón kerat ferat dile, uzu báñgi zaibo, falla dattún, hozzo no foille. Ín thík gorá foribo naki no foribo? Mehénnot gorá tá foribo onottún. Imam sáb huzurore dóriban. Ó imam sáb huzur, añár kerat tó ekka fúni so. Imam sáb huzur edin ezonor muúntu foijjé bóle, kerat tó zodi imam sáb huzur íba añára hoddin forinna fuain tó cóitan beci. Añára fuain fuain cóitan beci, mani ódo milile, eçé uçá tuçá dhakiyóre no raké. Namaz tó uçá tuçá dhakibo. Tó eçé hoódde, añár musolli uggúa kerat foijjé dé, añár tó hoódde uzu báñgi giyé, añár tó ki báñgi giyé bóle? Uzu báñgi giyé, uzu báñgi giyé dé hotá asé. Cún cún, kerat ocúddo goríle uzu báñge niki? Kerat foijjé dé uzu báñgi giyé dé kiyólla hoó na? Íba kerat eén ocúddo foijjé dé, uçá tuçá eén asé, uçá asé, mazé ki giyé ói? Ó Allah. Tó ín thík goríballa imam sáb ókkole bail di diye rasta cíki no fare niki? Añí bout mosjidor maze dekí de huzur, keéngore fozoror nomaz fori baade 15 minit thaim de imam sábe. 15 minit yíanor maze musolli ókkol bekkún boiyóre cúndor gorí kerat cúddo goríbo. Allah kobul gorouk, amin hon. Noóile toblig zogói, ar noóile fottíek din imam sáfore zeéngorí faro éngorí, rom sá di faro, ruthi di faro, forotha di faro, góror maze rizaiyóre risk hábai faro, zeéngorí faro éngorí, dinor maze 15 minit otóba adá gónta gorí zodi bollok báci boá goráiyóre Kuran Córif cúddo goríbolla mehénnot gorát táke de óile, nomás foredde éçe búl óile yó Allah ki gorí dibo? Maf gorí dibo. Basibar ekkán cúzuk óibo, bonibo náki no bonibo? Tuñí cestá yó no goríba, búl ó forat táiba, fiça dhabol. Fiça ki bái? Dhabol. Ebar hon zaitile, musolmanor jamaat ól, nomazor maze kolima córifor, Islam dormor ek nombor rukun kolima córifor sóab asé né náki nái? Asé né? Ekkán failam. Dui nomboror maze Islam dormor rukun ki hoilam? Nomaz. Nomazor maze, nomazor sóab asé né saibar dorkar nái. Nomaz hoódde yián binafsiha, nomaz de tolla buli yiánot nomazor sóab asé né sa no foribo? Nomazor sóab asé né sa no foribo? Kiyá? Yián nomaz de. Yián nomaz to, ére sóab asé né sa foribo né nomazor? Dui nombor nomaz, nomazor sóab ére asé né sa no foribo, ki de? Nomaz de. Musolmanor jamaat ól, mesal dile buzi fariban. Ek góror maze bóle mela gorér, mela gorér de cómot maze bái asé de duwa, tará duwa báiyor bútottún dunúi bái zuda ói giyé goi, gór bazaiya bazaiya. Dhoóñr báiye hoódde, bái, añárar maze mela gorá zar. Ó cóñço bái, toré zimma diya zadde. Uzur gare tui dawot dibi, ónor maikkún tui anibi. Yar baade zaiyóre gusto gín tui ani dibi, gusto gín tui rani dibi, báttun tui rani dibi, meheman ókkol tui dawot dibi, beggúnore tui hábaiyóre cúndor gorí azinna beggín redi gorí dibi. Haré hoiyé de? Cóñço báiyore. Cóñço báiye bóle, za goitté hoiyé ta gorílo, uzur dawot dilo, maik anilo, bonor gusto anilo, rana bara gorílo, hána hábailo, meheman dawot dilo, beggín gorílo. Azinna cáror baade bóle dhoóñr báiye hoódde, ó cóñço bái, bout hoctho goríli, holizar thukura bái, duwa boiyóre hána hásé na, ettún baade ekka zira asé na. En hoiyé duwa, cóñço báiye hoódde, hoódde añí bát no háiyum. Ki no háibo bóle? Bát no háiyum. Hoódde kiyá bát kiyá no hór? Hoódde bát no háiyum, tui añáre melar dawot diyé na. Hone hoilé de? Cóñço báiye dhoóñr báiyore hoódde, tui añáre melar dawot diyé na. Bát háitam. Otoso mela de hár? Sairi ó. Mela en goijjé hone? Cóñço báiye. Cóñço báiye ibáre melar dawot diya foribó náki ibá nize mela? Ibáre dawot diya foribó náki? Allahu Akbar. Arabir maze kene dile ki asé? Zaidun adilun ore Zaidun adlun fore náki asé? Jaiz asé kiyá? Zaid ibá adel, insafkar óite óite ibá nize insaf, ibá ki? Nize insaf. Zaidun adilun no fori, Zaidun adlun fore na jaiz asé. Musolmanor jamaat ól, cóñço báiyore zeén naki dawot no de, en hoódde óile folai ói. Nomazor maze nomazor sóab tuwa foribo né hoódde óile yián bul óibo. Nomazor sóab asé yián ki de tolla? Nomaz de tolla hoón giya? Diyan. Hoón giya? Diyan. Tin nomboror maze ki hoilam? Ruza. Tin nombor ki bóla? Ruzar sóab nomazor maze asé ni? En hoiyóre zodi honókiya sual gorédde óile tare juab di diban, demak di fúnon. Ere hodún hodún moskane moskane onor masala hoó de din yad goríban. Musolmanor jamaat ól, nomazor maze ruzar sóab asé né honókiya zodi sual gorédde óile tare juab di diban de ki hoi faro ni? Juab dibar agottún ayat de onottún zana foribo de ruza hare hoó. Fekar kitabor maze ruza hare hoiye? Córiyotor maze ruza hare hoó? Fekar kitabot leká asé. Musolmanor jamaat ól, ruza hoó de tinnán jinícottún basi tákon. Hoán jiníc? Mata foribo hoán? Tinnán. الإمساك عن الأكل والشرب والجماع. Musolmanor jamaat ól, tinnán jinícottún basonor nam óilde ruza. Onor ruzar niyot goríyore suba sadekottún óite loiyore bel gole foijjonto honottún basi táiba, fiyonottún basi táiba, monor cahida furon goron, tinnán jinícottún zodi tuñí basi táki faijjó de óile, córiyotor maze tuñí bóle ruza raikké fán diklar diya zaibo. Hon saitole, suba sadekottún niyot goríyore onor bel gole foijjonto hon, fiyon, monor cahida furon goron, buzón na honi bari? Monor cahida furon goron mani buzó na? Hé, zena óilok, bou óilok, ate óilok, zeén óilok, ze honó koucole monor cahida furon goron, yiánottú ki tákon? Basi tákon. Allahu Akbar. Ekka kuri hoiyí de kessúi no buzíba tálla buli ore. Hon saitole, tinnán jinícottún basi tákon nam ki nam bóla? Hamza. Ruza, honó Hamza hoi mal laiggé. Ki za? Ruza. Sai hon, tarif, tarif olla hoón corto, diyan corto, hoón corto. Honó uzur no hoi no fare, mara suduribo no honó. Mone sabi ki hoi na? Noó, taarifolla hoón corto? Diyan corto. Ek nombor, jame li jami'il afrad ówa foribó, mane an duhulil gair ówa foribó, hoón? Diyan. Ebar hoón sai dile, ina ita, ibare ói de, ibare buzibó de, tolla onora cúndor gorí hoói mai. Taarif hoódde yián, en taarif ówa foribó, ziyánor maze arekkán jinis no gola foribó, kintu ekkán baire no ówa foribó, en ówa foribó. Tóile ruza óibolla hoón corto? Tinnán jinis. Ki ki? Ek nombor, no há foribó, dui nombor, no fiya foribó, tin nombor, monor cahida furon no gora foribó, suba sadegottún óite loiyóre belgol foijjonto niyot goijjó de óile, iba ki ói giyói? Ruza ói giyói. Gibot no gora foribó, ekkán asé né eçé? Mat asé? Eçé gibot no goribar hotá asé né ki tinnánot? Mato na. Aró hoto din bekkuf boni tákba, tákiba, asté asté cíka no foribó na? No mate, tobligor maze no hoiba engori, tobligor maze kata fazail maribo de, ki maribo de? Fozilot buzaibo de, eçé mosala hoile gal fara maribo, ya hodún mosala hoó. Ken? Ó mare, ya hodún daras fori bair óiye de. Iín onorar hoidde, onorar bekkún gom, onorar bekkún Abdul Kadir Jilani hálot baiyain. Gorot unorar hoidde ken? Ulama keram ókkole to fúinni de no hoó de ya. Hoó de hádisot to ide de horidde de ya. Kiyót to ide bóle? Hádisot to ide bóle, Urdu ódde cúndor gorí no buzódde gor. Hádisot to ide narodde. Ulama keram ókkol to fúinni ar hoitó no saádde. Saiya onora guccá óiba saiya, onora Abdul Kadir Jilani hálot baiyain. Onora bekkún gom, gorot unorar hoidde. Hoó de udur añí gorí, to tuñí goille tuñí yó háraf. Óre hoiyé kené? Thík né bethík? Ek hotá hoilé thok bezar, ó dile leng bezar, gorom bát dile ki bezar? Bilai bezar, hoó ki bezar? Bilai bezar. Ek hotá hoilé thokkor gorí ki ói zagói? Bezar ói zagói. Ó dile lenge ki ói zagói? Bezar ói zagói. Ki no faribó de tolla? Fara no faribó de tolla. Gorom bát dile hon bezar ói zagói? Bilai bezar ói zagói. En ten no hoiyó, cúndor gorí adabor sáte fozail boyan goríbo, masala boyan no goríbo. Hon zai dile? Ruzar taarif goijjé de tinnán jinisottún basito hoiyé de re. Onor yián asé né? Gibotottún basanor hotá asé né? Matá asé né? Nai. Musolmanor jamaat ól, gibotottún basa foribó né náki no foribó? Ruzar obostár maze, Romzanor maze gibotottún basa foribó né náki no foribó? Foribó né? Tar mane tóile honókiya gibot goijjé de óile Romzanor maze, ruzar obostár maze ruza óibo né? Ruza óibo né? Dhoóñr gorí matadde kiyólla fare na, maikor abas ólla ítarare buzái no fare de, to dada dhoóñr dhoóñr matadde. Asóle dhoóñr mati de no, maikor abas ólla ítarare buzái no fare de, tolla dhoóñr dhoóñr matadde dada. Keén hoitó sailam, dadar kusuri niki añárar kusuri? Añára ekkán nizam mari tolla buzái di di, zogguwa ela. Keén hoitó sailam de, gibot goillé ruza óibo na? Añí kessú onorar hotá buzái fari ni saidde. Gibot goillé ruza óibo na? No óibo. Óibo, abar óibo hoór. Dehón né ki obosta? Gibot goillé ruza óibo né? Óibo. Ruza ói zaiboi. Kiyá? Hóde ziyán taarif goijjé yián faiyé to gibot goillé ruza ói zaiboi. Kintu ruzar ful sóab no faibo. Ruzar ki no faibo? Ful sóab, gom gorí diyan di fúno. Ful ki no faibo? Sóab no faibo. Gibot goillé ruza ói zaiboi. Kintu ful sóab no faibo. Mesal dile buzí fariban. Zemon, honó uggwá maincóttu zodi ekkán azari táke de óile, ki zari? Azari táke de óile, musolmanor jamaat ól, azari gán bóle kuna fura, ki fura? Mato na, ki fura? Kuna fura, dóro ekkán azari. Azari yián zodi kuna gán fura ódde óile honó duainne loibo né? Loibo né? Íbattún azari asé hoibo né náki nai hoibo? Asé hoibo. Tákiyóre íbaye honókiyare di farer né? No farer. Oba azi duainne no lodde óile lode uggwá fathi asé né hoó sai? Lode fathi asé né? Íba ki biyari? Hára thiañ biyari. Óto keke matiyó na, házar matot macállah. Ki biyari? Hára thiañ biyari ziba asé. Íbare zodi one endilla onor ki hoóde kuna fura azari yián dodde óile loibo né náki no loibo? Loibo, no loibo? Ite no loibo hoito saiye. Loibo né? Loibo. Loibo de asá ful 1000 thiañ dibo né náki 800? 800 de no dibo. Beci théndai namikká, sensei namikká manúic óile, hoijja bazade manúic óile, 800, 700 thiañ dibo de. Ar noóile moddé 500 thiañ di zaibo. Thík né bethík? Ekkán azari íbattún accíl né náki no accíl bái? Accíl de asá, íbanor bodola yiánor onor ki hoóde dam faiyé de 500. Kiyólla hoi faro né, azari yiánor kuna gán furi zonor harone. Etolla bóliyore yiánor dam homiyore 500 ói giyói de, kiyólla kuna furi giyói de etolla. Azari asé bóli hoó gil, kintu kuna furi giyói de etolla. Musolmanor jamaat ól, honó uggwá maincé zodi ruza rakiyore honottún basi táikke, fiyonottún basi táikke, monor cahida furon goron goronottún bazi táikke. Mozkane zodi gibot goijjé de óile, manúic íba yó tinnanottún bazi táikke mani azari asé. Gibot goijjé mani kuna furi giyé goi, kuna fura azari loi zen niki ful dam fa no za, onor kuna furar ruza loi Allar dorbarot ful dam no faiba. Allar dorbarot ful ki no faiba? Ajor no faiba. Ei hísabe onor ruzar maze honókiye gibot goijjé de óile ruza ói zaibo, ful kintu ki no faibo? Ajor no faibo. Eddur buzá faijjó niya? Abar hon saite óile ruza óibolla hoán jinis? Tinnán jinis. Ek nomboror maze no háiba, dui nomborot no fiba, tin nomboror maze monor cahida furon no goriba. Yar baade musolmanor jamaat ol, suba sadekottún óite loiyóre bel gole foijjonto ruzar niyot goijjó de óile ruza ói zaibo. Ruza ki ói zaibo bái? Ói zaibo goi. Hoódde ma babar hotát zaito hoódde, añí hádis foijjí diba, ma tiniyan asé ni, kintu zai no tori diya zai diya asé. Musolmanor jamaat ol, en uttú to ekkan ekkan hoi felaile ham no ka buzai zai, hañtte hañtte te hoile ekkan ham duwa. Asté asté zargói, zargói de na kene fecab goitte zadda? Zargói de niki? Accá, fecab gori gori aiyé de bole. Ya, en hoiye mottor aró uttú uthi zargói. Allahu Akbar. Ene rait, thánda rait to, aibar hotá. Aibar ki? Hotá. Aibo de hotá. Musolmanor jamaat ol, ebar ekka buzi só sai, nomaz hoddé iyanor maze hái fare né? Iba suzuk fai de zargói diya. Abar aiyér né saiyé mai. Hon. Ken? Nomazot hái fare né? No fare. Nomazor maze fi fare né? Fi buzo to? Drink gori fare né? Fan gora zai? Fan gora no za. Hon. Nomazor maze monor cahida furon gori fare né? No fare. Muhaddisine keram ore formadde, hono uggwá manúic zodi nomazor niyot bandonor baade salam fira foijjonto honottún bazi táikke, fiyonottún bazi táikke, monor cahida furon goronottún bazi táikke, Allah pak Porwardigar alom manúic ibar namaye amalor maze bole onor ruzar suwabor bebosta gori de. Ki suwab bebosta gori de? Ruzar suwabor bebosta gori de. Ruzar suwab fai na naki no fai? Aró nomazor iba ruza, aró kothin de ruza. Nomazor iba ruza ki? Kothin beci, no ki? Hono uggwá maincé Romzanor maze ruza rakiyóre mate de óile ruza táibo né báñgibo? Mato na? Dhoóñr gorí mato. Tákibo. Nomazor maze honókiye maite de óile ruza táibo né báñgibo? Honor nomaz táibo né báñgibo? Báñgibo. Honnán kothin beci? Nomazor gán kothin beci, thík asé na? Honókiye zodi Romzanor ruza rakí baade hádus goijjé de óile, faidde de óile ruza táibo né báñgibo? Táibo. Nomazor maze honókiye hádus goijjé de óile ruza onor nomaz táibo né báñgibo? Báñgibo. Honókiye zodi ruza onor ki hoó de ruzar maze fissá giyé de óile, onor ki hoó de mosjidottún neille de óile ruza táibo né báñgibo? Tákibo. Nomazor maze honókiye mosjidottún neili giyé de óile nomaz táibo né báñgibo? Hoó sai. Báñgibo de no? Honnán kothin? Nomazor gán kothin no? Etolla muhaddisine keram ókkole formadde, nomazor maze bole Allah bandalla ruzar suwabor bebosta gori de. Subhanallah. Ebar aiyón, ya hoán giyé? Tinnán. Sair nomborot ki hoilam? Zakator hotá hoilam. Zakator suwab nomazor maze asé, kibábe hoi faro ni? Lenda nomaz foron jaiz asé né? Mato na. Asé né? Nai. Asé. Ín ekkán ekkán hoito saile, cúndor gorí hoito saile, buzaito saile, ekkán masala masail cúndor gorí hoito saile, one, há, hon sai. Nomazor maze onor musolmanor jamator zakator suwab kengori asé, sona lenda nomaz fori fare né? Fare. Lenda nomaz fori fare. One zodi murar maze giyé de óile, balluke zodi durai loi giyé de óile, hotát goríyore onor lungi mikká táki giyé goi, gonzi mikká táki giyé goi, dom mikká táki giyé goi, eddur dure giyé goi de, ó asar ottor maze muazzin sáhebor awaz zar, tuñí zodi onor intun aiyóre góror maze hool loiyóre nomaz foitte foitte onor asaror thaim céc ói zar goi de óile córiyote hoódde, zeddurot asó edduror maze lenda nomaz adai gorí felaiba. Lenda nomaz ki gorí felaiba? Adai gorí felaiba. Ebar hon sai. Kintu ekkán hotá asé, lenda nomaz adai goríba de asá, ekkán nomaz san boi boi foijjó. Nomaz san ki gorí gorí foijjó? Boi boi foijjó. Kiyá? Lenda zodi nomaz tiyai tiyai foredde óile, rukut zadde óile subhana rabbiyal azim hoibo né naki ikká sai táibo? Ó mare, ikká saibo de, belot kán maillam, belot kán ibar mane sil. Ere hoibo de, iba ki subhana rabbiyal azim hoódde naki ere isab goredde? Isab goredde, sai sai, córiyote hoódde boi boi for nomaz. Córiyote hoódde ki gorí gorí for? Boi boi for. Ebar aiyón, tar mani tóile hoót táke dóile lenda nomás foron jaiz óibo né? Noóibo hoóla. Hoót tákile lenda nomás foron jaiz óibo né? Noóibo. Musolmanor jamaat ókkol, ei hísabe muhaddisine keram ókkole formadde, honó uggwá manúic zodi onor nomás foribálla buli longi kinne, kurta kinne, genzi kinne, sentar kinne, za kessú nomazolla buli hóros gorílo, Allah pak Porwardegare alom ibar namaye amalot bole somosto tiyar bodolar maze zakator sowab lekí de. Zakator sowab asé né naki nai? Musolmanor jamaat ókkol, 5 nomboror maze hoilam de hoj, hojor sowab nomazor maze asé né hoi honó kiyá sual goródde óile, tuñí zettót maze bole cúndor gorí onor ozu banaiyóre mosjidor maze aila, mosjidor maze aiyóre cúndor gorí thaim azi onor nomaz san adai goríla, abar zettót maze góror maze soli gila, Allah pak Porwardegare alom Mokka Modina zaiyóre hoj adai goré de endilla sowab bole tuáñr namaye amalot lekí di fele. Hojor sowab asé né naki nai? Asé né naki nai? Ei hísabe nomazor maze fañs wánor sowab asé né naki nai? Asé. Kintu honikka onor telawote Kuran goijjé, fañs wánor sowab, inor sowab faibo né ekku fati? Matá no faibo né? Faibo? No faibo. Honikka zakat diye, fañs wánor sowab eksáte faibo né? Honikka hoj goijjé, fañs wánor sowab eksáte faibo né? No faibo. Kintu nomaz adai goródde óile fañs wánor sowab eksáte fa zai, etolla Allar nobiye hoódde, wokto mozin nomaz foron, nomaz hoódde yián somosto ebadotottún bare beci fozilot wala ebadot. Subhanallah. Yá ki buzai de? Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu beci fozilot wala amol fusár goijjé de, ek nombor maze Allar nobi ki dahái diye? Wokto mozin nomaz foron. Yá to nomaz forile ken de yián hoói de, nomaz no forile ken de yián, añí to hoi no torir, ere habos ken de yián. Etolla añí ditiyo juzor maze zairgói. Allar nobiye formar. Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu formadde, قلت ثم أي يا رسول الله؟ Yar baade beci fozilot wala amol honnán ekka gorí zettót maze fusár gorílo. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, قال بر الوالدين. Allar nobiye formadde, dui nomboror fozilot wala amol bole ma bafor hédmot goron. Har hédmot goron? Ma bafor hédmot goron. Uzur ayat foijjé de ibar maze Allar ebadotor baade ma bafor hédmotor hotá. Allah formadde, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Allaye faisala gorí félaiye, nobire hoódde, tuáñr Robe faisala gorí félaiye. Allah baade oinno hono kiyar ebadot goron nan jaiz nai. Yar baade Allah formadde, وبالوالدين إحسانا. Dui nomboror maze Allah formadde, ma bafor loi ehsanir mamla goriba, ma bafor ehsani goriba. Allar nobi hadis ibar maze ek nomboror maze nomazor hotá hoi baade, ebadot ólor bútore beci fozilot wala ebadot ziyan asé yián honor baade, Allar nobiye dui nomboror fozilot wala amol dahái dedde, قال بر الوالدين, ma bafor loi ehsanir mamla gora, ma bafor loi husne suluk gora, husne bortau gora, dui nomboror fozilot wala amol. Dui nomboror ki wala amol? Fozilot wala amol. Ehón uggwá onorattún mone mone sual, musolmanor jamaat ól, ma bafor hédmot hoódde yián, ma bafor loi husne suluk gora hoódde yián, Allar ebadotor baade kiyólla anilo en hoiyóre zodi hono kiyá sual goródde óile tare juab di diban, hoóde ma bafor hédmot gora Allar nozdik beci dami de tolla. Beci ki de? Dami de. Kiyá? Hoóde duniyair maze tin kisimma manúcor dua ferek no za. Ho kisimma manúc? Tin kisimma manúc. Ek nomboror maze mozlumor dua ferek no zai. Har dua? Mozlumor dua. Añí adde one mozlum ne zalem? Mato na. Añára mozlum ne zalem? Zalem. Mamui zalem hoódde, dhoóñr gorí hoódde, zalem en hoódde. Añára mozlum ne zalem? Mozlum. Name mozlum, hame zalem. Name mozlum, hame zalem. Thík na? Etolla to musolmanor jamaat ól, mozlumor duar maze hono partition nai, Allah kobul gorí fele, thík asé, añára mozlum. Hoóde huzur, añára engori hañdi hañdi dua gorí de, añárar dua kiyólla Allar dorbaror maze kobul no ór? En hoiyóre zodi hono kiyá sual goródde óile tare juab di diban, hoóde Allah dua kobul goronor sistem óilde tin dhoilla. Allah ho dhoilla gorí dua kobul goré? Tin dhoilla gorí dua kobul goré. Ek nomboror maze Allah ehón ehón kobul goré. Ó Allah, tor dorbaror maze dorhásto gorí de, Allah, thiañ furai giyé goi, aziya bazar goríbolla thiañ nai. Ó Allah, tui Allah thiañr bebosta gorí de hoi dua goríbar sáte sáte mosjidottún neelibar somot maze foñtottún manúic uggúa hontú aiyóre, onore beci gom lager buli hoiyóre 5000 thiañ átot dhukai di giyé goi. Ehón ehón kobul. Ibá ehón ehón kobul. Dui nombor maze dua kobul ónor sistem óilde, musolmanor jamaat ól, tuñí zettót maze dua gorílan, Allah moslahat buzíyore tuáñre ehón ehón no de, forottún diye, ki diye? Forottún diye. Thiañlla dua goríla ehón no de, hoddin aní hoctho dilo, mac 2 mac otóba 1 bosór baade zaluwar gorí thiañ foicá di tuáñre 10 zonor uottún tuáñgor banai dilo. Allah fare né naki no fare? Fare. Dui dhoil óiye de no? Tin nombor maze kiyamotor maçor maze bóle, Allar dorbaror maze zettót maze bonda ókkol dhoóñr dhoóñr suafor thal ókkol dekíbo, Allare hoibo de bóle, Allah, duniyair maze to eto beci amol no gorí. En zettót maze hoibo, Allah hoibo de bóle, amol beci no goros, kintu hañdi hañdi añáttun maiggíli de wa. Iín duniyair maze no di tolla, ahérotolla rakí dilam de. Iín bariyóre tolla eto boro boro thal boni táikke de. Ahérotolla rakí diye. Ó Ruáingga báiyain, onora añára nam mukira no goijjum, mansono no goijjum. Añára sógor faní felai felai Allar dorbaror maze dua gorí de. Allah hoito fare ehón añárare no der deri, kintu forottún zaiyóre Arkanor maze añárare nationality diyóre thairanja banai fare né hoó sai. Otóba duniyair maze Arkanor malik no banaileyó musolmanor jamaat ól, kiyamotor maçor maze zonor baade Allah pak forwardegar alome añára zeçe kemfor maze hoctho fair, haluwar maze hoctho fair, añçar maze hoctho fair, luwar maze hoctho fair, iín bekkúnor bodola Allah kiyamotor maçor maze di fare né hoó sai. Fare né naki no fare? Fare. Ei hísabe ma bafor dua bóle fathi céc nara ki ói zagói? Kobul ói zagói. Mesal dile buzí fariba. Musolmanor jamaat ól, ma bafor dua Allah keéngorí kobul goré de onorare mesal dile buzí fariban. Hozrote Musa aláihis salatu wassalam boro nobi né naki cóñço nobi? Boro nobi. Musa kiyulla? Ó mare, keén mato manúic? Kiyulla? Kolimullah. Musa kiyulla? Kolimullah. Isa kiyulla? Ruhullah. Isa ki? Ruhullah. Ibrahim kiyulla? Kholilullah. Ismail kiyulla? Zabihullah. Tuñí zano de niki bekkín, ar kúno no hoó to. Ismail kiyulla? Zabihullah. Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam kiyulla? Habibullah. Kiyulla? Habibullah. Allah bekkúnore zanibálla toufik douk, amin hoó. Hozrote Musa aláihis salatu wassalam bóle ek din na bóle bái Allar loi ore hotá hoito zar, hár loi? Allar loi hotá hoito zar. Onor kuhe Turor maze hotá hoódde somot maze Allare hoódde bóle, "Ó Allah, kiyamotor maçor maze añár fuañti, añár ummot ólor bútottún honókiya jonnotot zaibo né hoó sai?" Hoçé bóle? Kiyamotor maçot hár fuañti? Musar fuañti. Allah hoódde bóle, "Tuáñr ummot ólor bútottún ekzon tuáñr fuañti jonnotot zaibo." Subhanallah hoón. Musa aláihis salatu wassalam hoódde, "Malik, manúic íba honnúa ekká gorí añáre sinno do na, manúic íba ki amol gorédde ekká saibólla. Añár fuañti jonnot donor, jonnot fonor haron nan ki ekká gorí saibólla." En hoiyé adde Allah hoódde bóle, "Ó Musa, folana bazaror maze zaiba, uggúa hoicca mikká, juan mikká uggúa fua gusto besedde dekiba." Ki besedde dekiba? Gusto besedde dekiba. Íba uaye keén keén goré saiba. Yar baade faijjó de óile tar maze meheman bonibálla cesta goriba. Meheman zodi boni faijjó de óile fua íbaye ki gorédde otometik buzi fariba. Añí juab ditam no, zaiso. Giyé Musa aláihis salatu wassalam zaga yíanor maze zaiyóre fua íbare loiyóre bóle, fua íbar obosta sailó. Zikir askaror maiddome gusto gín bekkúnor agottún besi felailó. Dhula uggúa bóle lamaiyóre bóle góror maze zargói de somot maze Musa aláihis salatu wassalam hoódde bóle, "Ó juan bái, añí ekká onoror maze meheman bonito sair." En zettót maze hoiló fua íbaye hoódde bóle, "Honó osubida nai." Ziba Musar fuañti jonnotot zaibo, íba fua nekkar óibo né bodkar óibo? Bodkar, nekkar no óibo né? Toi kintu fua íba, íba Musa de no zane. Hon no zane? Musa de no zane. Zettót maze bóle meheman banaiyóre góror maze nilo, musolmanor jamaat ól, góror maze zaiyóre bóle cúndor gorí sára fari bicái dilo. Fua íbaye bóle onor dhul eggúa loi giyé de, íbattún holiza ekkán bair goijjé. Holiza yían bóle cúndor gorí búniyóre onor holiza búna sino né? Holiza búna sino né? Rocó búna goríyóre, ek fat bát loiyóre bóle bátor maze rocó búna ín loiyóre, kamra eggúattún bóle nizor maáre nelaiyóre bóle kulor maze búa goráilo. Kiyót búa goráiye? Kiyót búa goráiye? Kulor maze búa goráiye. Ó báiyain, maáre hábaile gom lage né hóraf lage? Mato na, gom lage né hóraf lage? Gom lage né hóraf lage? Ó báiyain, maze maze maálla afel loi zaiba, maze maze bafalla maálla onor musombi loi zaiba, maze maze hoóñla loi zaiba. Ki loi zaiba? Hoóñla. Bura maincólla ekká hoóñla beci zut. Musombi no ainno, ín thak mikká, thok mikká hóró. Hoóñla aníba. Añára, alhamdulillah, fohór gorídde no onoráre, ibarat Allah hoóidde. Añára basí basí maa bafolla loi zai. Keén? Edin na afel loi giyí, boroi loi giyí. Ene, to mamma bóle afel háito no sar. Dat hóro zagói de. Bura manúic hoilé gura ói zagói. Mani, afel háile bóle dat hóro zagói, hoóñla háile dat hóro no. Otoso hoóñla afelottu baró hóro beci. Toóu ziyán hoiyé eri, toi hoóde dhom maiya afel no há, kiyá dat hóro zaibo de tolla bóle. Toi ki háile dat hóro no de bóle, hoóde yar age ainníla de ín anito hoóde. Eén hoi motó eén taratari zai inde ki zani dilam, hoto kúci, Allahu Akbar. Diyan ekkán jinis loi maa baforé beci kúci gorí fare. Yián ki, ek nombor maze fan suwari, ek nombor maze ki suwari? Tuñí zodi ó bazi 10-20 suwari loiyóre, kula biza suwari, ebbira falla nizai faijjó de óile, fua bekkúnottu baré tuñí gom de. Thík né bethík? Ekka eén teén goríban. Allah, maar duare zodi mustahek boni faijjó de óile ba, ar kessú gora no foribó. Maa bafe dua goille, tuñí ekkuar uçí giyé goi de Allah. Zodi tuáñr kualar raikké de óile ri, maye tuáñlla ekka hoctho goijjé né naki beci hoctho goijjé? No mate ká? Ze maye tuáñre edún hoctho gorí faille, zattún fua óiye, íte hoi fare. No mate, biya gorí baade fua óile, ó mamu, fua zodi óiye de óile maa bafor kimot beci buza za. Thík né bethík? Kiyá? Fua íba raite rait bor, maare gúm zaito no der, bafore gúm zaito no der. Eén gorí hoctho der de, ín hone deker? Fua íbaye deker. Toóu fua íbaye hoódde, ek cómot maze aññí añár maare endilla gúm zaito no dilam de no né. E maare kiyá aññí zuda gorí dilam? Ó ma, adoror mare ma, tui sára afon kiye nai duniyait ma, tui sára afon kiye nai duniyait. Ó ma, adoror mare ma, tui sára afon kiye nai duniyait ma, tui sára afon kiye nai duniyait. Oinno maincé ador goré de tuáñttu kessú faibálla, maye ador goré de kiyólla? Kessú faibálla no, nizor fuare muhábbot gorí, hákikotot muhábbot goré de. Bou muhábbot goré de kessú fokza faibálla. Onor ki hoó de babu gón loibálla. Thík né bethík? Maye tuáñre hákikotot muhábbot goré de. 10 mac 10 din hoctho gorí gorbot rakíli, 2.5 bosór hoctho gorí dud hábaili. E hotá monot fore de ma, tui sára afon kiye nai duniyait ma, tui sára afon kiye nai duniyait. Ó ma, adoror mare ma, tui sára afon kiye nai duniyait ma, tui sára afon kiye nai duniyait. Maare muhábbot gorí faribá né? Musolmanor jamaat ol, Musa aláihis salatu wassalam bóle, tukkun maze onor maare zettót maze kulot loiyó, maare bóle gorac banai banai cúndor gorí maare hána hábai der, hána hábai diya zettót maze óilo, cúndor gorí mukkán tukkán fuñsi diba de, gór rum ziba asé onor háçor uore, beçor uore zettót maze nizaiyóre neçai dilo. Maye bóle dunú hát tuli Allar dorbaror maze hoódde, Malik, ó Allah, tor dorbaror maze dorhásto gorí de, Allah, tui añár holizar thukura fua íba nizor feçot bát no dite, fuain sáindore bát no hábaite, nizor bouwore no hábaite, emon ki góror maze uggúa meheman aiccé de íbar uddá hána no hábaite. Ó Allah, añár fuaye añáre fethiya hábai diye de hána añáttun holiza façi giyé goi. Allah, tui añár fuaware e zomanar nobi Musar fuañti jonnot dan goribi. Górot aiccé de Musa alaihissalam de maiya zane né? No zane. Musa alaihissalam hoódde buzí félaiyi. Kiyólla jonnot dibo de buzí félaiyi. Etukkúnor maze Musa alaihissalatu wassalam hotát goríyore onor kiyottún boiçáttu uçíyore bidai loiyore aigiyé goi. Tarfor din Allar loi hotá hoitó giyé, Allaye fusár goijjé, "Keén Musa, buzí faijjó né?" Allah hoódde, "Buzí faijjí, buzí faijjí." Keén ere? Hoódde, "Maar dua kobul goijjó de." Har dua kobul goijjó de bóle? Maar dua kobul goijjó de. Ó bái ain, etolla maa baforé hoctó dibar né? Nomazot hoctó dibar né? Nomazot hoctó dibar né? Hozrote Bayezid Bustami rahmatullahi alaihi eto boro buzurgo kiyólla boni faijjé de hoi faro né? Maar dua. Har dua? Maar dua. Bayezid Bustami rahmatullahi alaihire 14 bosór foijjonto fonná foraiyé de, maye fuar muk no sai, fuaye maar muk no sai, eén gorí Allar hañsé dua gorí gorí Bayezid Bustami rahmatullahi alaihire eto boro buzurgo banailo de. Allar hañsé nizor maye halal hamani hái háiyore Allar hañsé onor dua goijjé de tolla. Allah pak Porwardegare alom maar dua kobul gorí Bayezid Bustami rahmatullahi alaihire fura duniyar maze mochúr de endilla uggwá buzurgo banai diyé né hoó sai? Diyé né? Mayer dua louhe mumin, mayer dua lou, mayer dua louhe mumin, mayer dua lou. বিপদে পড়বে না তুমি যখন যেথায় যাও, মায়ের দোয়া লৌহে মুমিন, মায়ের দোয়া লও, মায়ের দোয়া লৌহে মুমিন, মায়ের দোয়া লও। একটি গেলাস পানির ফলে বাইজিদরে কোলে তোলে। একটি গেলাস পানির ফলে বাইজিদরে কোলে তোলে। হাত তুলি মা বলে, বাইজিদকে ওলি বানাও। হাত তুলি মা বলে, বাইজিদকে ওলি বানাও। মায়ের দোয়া লৌহে মুমিন, মায়ের দোয়া লও, মায়ের দোয়া লৌহে মুমিন, মায়ের দোয়া লও। বিপদে পড়বে না তুমি যখন যেথায় যাও, মায়ের দোয়া লৌহে মুমিন, মায়ের দোয়া লও, মায়ের দোয়া লৌহে মুমিন, মায়ের দোয়া লও। যার কারণে বাইজিদের নাম ফলি গিয়ে ফোরা জাহান, যার কারণে বাইজিদের নাম ছড়ে গেছে বিশ্বভুবন। ছোট্ট শিশু বাইজিদর মতো সবাই হও, মায়ের দোয়া লৌহে মুমিন, মায়ের দোয়া লও, মায়ের দোয়া লৌহে মুমিন, মায়ের দোয়া লও। বিপদে পড়বে না তুমি যখন যেথায় যাও, মায়ের দোয়া লৌহে মুমিন, মায়ের দোয়া লও, মায়ের দোয়া লৌহে মুমিন, মায়ের দোয়া লও। Faribá né incállah? Maar duar mustahek bonibálla aziyattún lóti apran cesta goríba de báiyain, Allaré ek át tuli dahái. Allah bekkúnore kobul gorouk, amin hoón. Ehón uggwá onorattún mone mone sual, hoóde huzur thík asé, añára bekkún aziya huzure maa bafor hotá hoi, one yó kessú maa bafor hotá hoiyon, añára aziyattún lóti maa bafor hédmot goríballa toiyar así, kintu nizor maa, nizor baf duniyaittún furai giyé goi, haré loiyóre hédmot gorítam? Eén hoiyóre zodi honókiye sual gorédde óile, taré juab diban de musolmanor jamaat ól, tuáñr bafor fuañijja asé de, íbare tuñí kessú hoó sual no diba. Aníyore góror maze duwa hána hábaiba, íbar loiyóre bafor moto husne suluk goríba. Allah pak porwardegare alom tuáñre maa onor bafore hédmot goríle ze suab faita, e suab dan gorí dibo. Tuáñr maa mara giló, tuáñr mar fuañijja asé de, únore dhakiyóre zurani kol loi diban, dua hána hábaiban. Yar baade zaiyóre tarár loiyóre husne suluk goriban. Allah pak Porwardigare alom mar hédmot goille sóab faita de endilla sóabor bebosta gori dibo. Faijjó de óile ma bafor namor maze sodka háirot goriban, ki goriban? Sodka háirot goriban. Allahu Akbar. Ónorare ekkán jinis zanai dibolla saidde, hono mikká mosjid bañder bafor namot kessú uggwá cemedor bosta diban, endilla mosjid bañder de óile duwa birali loi diban. Zetodin foijjonto mosjid iyanor maze ebadot gora zai, Allah pak Porwardigare alom e sodkar fokkottún tuáñr bafor koboror maze 1000 sóab foóñsat táibo. Fariban ni incállah? Fariban ni incállah? Mosjidor maze uggwá fen loi dibálla cesta goriban, mosjidor maze thails dibálla cesta goriban, mosjidor maze bibinno jinis loi dibálla cesta goriban, bafor namot diban, mar namot diban. Aró ekkán jinis óilde koborstanor maze zaiyóre sura Ikhlas foriban, 22ta sura ói. Hono uggwá maincé zodi bafor koboror dhake zaiyóre, mar koboror dhake zaiyóre, ónor tinbar sura Ikhlas bafor niyote, mar niyote foredde óile, Allah pak Porwardigare alom ebbe hom fokke bole 40 din foijjonto koboror maze cánti dan gore. Fariban ni incállah? Góror maze boi boi tho tho gorattún bari, góror maze boi boiyóre Rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Rabbirhamhuma kama rabbayani sagira buli hoi mosallat boi boi bafor niyote foriban, mar niyote foriban. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab, ibá yó beci beci foriban. Bafor niyote, mar niyote durud corifor amol goriban. Allah pak Porwardigare alom ónor bafor mar koboror azabore bole maf gori dibele. Ki gori dibele? Maf gori dibele. Ki gori dibele? Maf gori dibele. Ó báiyain, ónorare ekka gori baiththá gori aró hoi. Zeén niki Hasan Bosori rahmatullahi alaihir zomanat bole, Hasan Bosori rahmatullahi alaihi bole ek din ekkán koborstanor hañsattún soli zar. Etukkúnor maze bole, ónor zaibar zonor baade, edin aiyóre góror maze gúm giyé de cómot maze bole uggwá maincé cópnot dhakat de, "Ó Hasan Bosori, añí koboror maze beci azabor maze así, añár gucthí beradorore ekka gori aró zaiyóre hoiban, añí ekka gori sára faiban, añálla kessú fathai dibolla." Ibáye bole tar foddin engori tuwai saiyé de honó gucthí lon no fan. Ónor bole arek dine cópnot deké de manúic ibá bole ar azabor maze nai, bolke bole manúic ibá ekkán córnor siyarot boiyóre furti gorér. Hasan Bosori rahmatullahi alaihi manúic ibáttún fusár goríl de, "Ónor honó gucthíre lon no failam, óne hondú sára failan, kiyór dara sára failan de?" En hoiyé de manúic ibáye hoódde bole, "Ó Hasan Bosori, óne hoi faron né, aziya beinna sóore eçakottún uggwá manúic koborstanor facottún zadde manúic ibáye koboror mikká saiyóre atikká rahám aiyóre koborbacir niyote ekbar durud corif foijjé de Allah pak Porwardigare alome ekbar durud corifor borkote 70,000 manúicor koboror azab maf gori diyé." Ó báiyain, bafor niyote, mar niyote durud corif fori fariban né? Ma baf mori giyé de ítara át tulo, át baf moijjé. Ma baf moijjé otóba ma moijjé, otóba ma moijjé át tulo. Aziya ar no namaiyón, aziyattún incállah ma bafor niyote hom fokke 10 bar óile durud corif foriyóre foóñsai fariban né incállah? Hom fokke uggwá fistá óile Kuran corif telawot gori fariban né incállah? Koborostan zai ziyarot goráiban né incállah? Allah añára beggúnore toufik douk, amin hoón. Duniyait ma baf asé de ítara át tuli, át ma asé. Ma táile yó, baf táile yó, baf banduri zon táile át tulo, át tulo, át tulo, át tulo. Allar loi wada gorá, zettó óite ma bafor loi beyadobi no goríban né incállah? Ma bafor loi beyadobi no gorí fariban né incállah? Allah beggúnore toufik douk, amin hoón. Yar bade hotá hoiyí de, onora age hotá hoiyí de, nomazor hotá. Arek din aile yián cáng goijjóm, nomaz no foille kende, e somporke hotá hoiyím, arek din ikká hono mikká aile Allah toufik dile, aziya za hoilam, nomazor forile Islamor fañs rukunor sóab fa zai de saippa. Aziyattún incállah húñc táite nomaz kaza no goríyum de bái, ennot tuli. Allah añára beggúnore kobul gorouk, amin hoón. Lamo, arek ekkán hotá, onor nomás atikká zodi búle koza ói zagói, fori di félaibolla hon hon bái toiyar asé, incállah? Allah kobul gorouk, amin hon. Yián hoiyé de kiyólla hoibar? Bout thaimor maze gúmottú tar no fai, ere ki ói zagói? Nomás koza ói zagói. Tuñí hondilla beferasta aiccó de niki? Búl no de, Allar nobittú de zamilar harone nomás koza óile naki no óiyo? Óiye, tuáñttú no óibar acongka asé né naki nai? Óile yó monot gorí fori dibar né, incállah? Allah pak porwardegar alome añára fottek zonore ere jusuk bata aiyó, íba ki? Onor tin nomboror fozilotor amol óilde al jihadu fi sabilillah, al jihadu fi sabilillah. Ín loi ek din waz gora foribo. Allah añára za hoilam, huzure za hoiye, añí za hoilam, ín mozin amol gorí Jannatul Firdausor ala makam dan gorí, hásil gorí faribálla toufik dan gorouk, boro gorí hoi amin. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.